no goza. Bueno, mi gente, en esta ocasión nos encontramos con este problemita en esta Nissan Navara con un motor ID25. Los tornillos de la culata están corridos, se le fueron las roscas a unos cuantos. Vamos a reparar esas roscas en el blog para que quede como nuevo. Ya ahí tenemos la conclusión de la reparación de las roscas. Su rosca ajustadita de fábrica como nueva.